أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبدانه وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan sifat yang baik, muliakanlah kami dengan takwa, dan perbaguskanlah kami dengan sehat wal afiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan dan mudah-mudahan Allah izinkan kita untuk beramal soleh di bulan Ramadan. Amin ya arhamar rahimin. Baik, kita lanjutkan pengajian tentang surga. Tinggal 2 lagi bab sebelum kita menyelesaikan kitab tentang surga. Setelah ini bulan Ramadan nanti insyaallah saya masih keliru nak bahas apa nih? Dua kitab, sama ada nak lanjut Adabul Mufrad yang kedua ataupun bahas tentang Qisasul Anbiya, sejarah para nabi daripada Adam sampai ke Rasulullah, baru kita bahas sirah nabawiyah tentang Rasulullah. Nah, pilihan 2 ni saya serahkan pada takmir untuk menentukan yang mana yang nak dibahaskan nanti. Okey, baik, kita siapkan dulu yang 2 lagi tinggal, yakni minggu yang kemarin kita bahas tentang penghuni syurga yang paling tinggi, yakni kita sebut dengan gelaran apa? Ibadur Rahman. Surah apa yang kemarin? Surah Al-Furqan. Nak tengok sifat-sifat Ibadur Rahman, silakan dilihat daripada mulai dari ayat 63 sampai 74 ke 75? 75. Baik, kita lanjutkan yang kedua ni. Siapa lagi sifat-sifat, apa lagi sifat-sifat penghuni syurga. Jadi kita akan rujuk kepada ayat Al-Quran. Cuba buka, ada 2 ayat yang saya ambil, yakni surah yang pertama, surah Ali Imran. Surah Ali Imran mulai dari ayat 133 sampai 135. Okey, ini tentang apa? Sifat penghuni syurga. Pastikan anda termasuk sifat ini, barulah anda dapat masuk ke dalam syurga. Baik, bacakan bang, 1, 2, 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Terus 1, 3, 4. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yaitu orang yang berinfak baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan amarah mereka
dan memaafkan kesalahan orang lain, dan Allah mencintai orang yang berbuat kebaikan. Oke, terus 135. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menzalimi diri sendiri, segera mengingat Allah, lalu memohon ampunan atas dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosa itu, sedang mereka mengetahui. Baik, jadi minggu yang kemarin kita lihat tentang ibadur rahman, salah satu antara sifat-sifat penghuni surga yang paling tinggi. Yang ini seterusnya dalam ayat yang dibacakan dari surah Ali Imran 133 sampai 135 ini ada lebih kurang, kalau saya lihat nih ada 6 sifat penghuni surga, calon penghuni surga. Pastikan kita termasuk antara sifat-sifat ini. Yang pertama apa dia? 133, ayat 133 tadi, ada satu sifat penghuni surga. Bukan, 133. Yes, muttaqin. Apa? Al-muttaqin. Apa maksud al-muttaqin? Orang yang bertakwa. Apa maksud bertakwa? Yang mengerjakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, yang taat kepada Allah, yang takut kepada siksa Allah. Ini secara umum sifat at-taqwa. Kalau kita nak bahas takwa ini panjang. Jadi ini secara ringkas. Apa itu maksud takwa? Orang yang mengerjakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Fahim dong? Dan takut siksaan Allah. Fahim dong? Ini secara umum sifat at-taqwa. Yang pertama. Yang keduanya yang kita nak bahas nih, apa dia sifatnya? 134. Yes, allazina yunfikuna fis sarai wad dharra. Allahu akbar. Yakni apa sifat penghuni surga? Yang kedua, dia ketika di dunia dia suka berinfak di kala waktu dia masih senang dan waktu sempit, waktu susah. Kalau orang berinfak ketika ada duit itu biasa. Itu biasa. Boleh paham? Dia ada duit nih, dia berinfak ketika dia masih senang, ada duit, itu biasa. Tapi ketika dalam kesempitan dia masih lagi berinfak, itulah luar biasa. Faham dong? Contoh nih, saya beri contoh. Ada satu nih yang datang minta sedekah. Ada seorang yang minta sedekah. Dia pergi ke rumah yang pertama, rumah orang kaya, maka si miskin ini ketuk pintu rumah, maka dibukakan oleh pembantu rumah, Pak, saya ini 2 hari tak makan, silakan beri sedikit makanan. Maka majikan tuan rumah pun tanya, siapa yang di depan pintu tuh? Oh, ada orang miskin, Pak, minta makanan. Maka waktu itu orang kaya ini sedang makan, mejanya penuh dengan makanan. Maka apa kata si kaya ni? Sini pembantu, bawakan sepotong roti ini berikan pada si miskin. Sepotong roti, baik, diberikan pada si miskin. Baik. Terus yang kedua dia pergi ke rumah yang kedua di hari yang lain. Pergi ke rumah, ternyata rumah orang miskin. Diketuk pintu, Pak, saya ini 2 hari tak makan, saya ini tak ada makanan, silakan kalau ada makanan berikan pada saya. Ternyata tuan rumah yang miskin ini hanya ada sepotong roti. Tadi ada apa? Sepotong roti. Nak makan dengan keluarga anak bini nih. Apa dia buat? Dia pun belahkan separuh berikan kepada si miskin. Sekarang pertanyaan saya, sedekah yang mana yang lebih utama tadi? Si kaya beri sepotong atau si miskin yang beri separuh? Si miskin beri separuh. Kenapa si miskin beri separuh? Betul, dia ada cukup untuk diri dia, tapi masih diberikan separuh kepada si miskin. Faham dong?
Maka itu sedekah yang lebih utama. Maksudnya apa? Ketika Anda boleh bersedekah waktu senang, itu perkara yang normal. Tapi ketika Anda susah, orang minta tolong, Anda masih lagi bantu, itulah yang luar biasa. Fahim dong? Maka Nabi SAW baginda paling dermawan, paling dermawan. Tidak ada manusia yang lebih pemurah, dermawan daripada Nabi. Siapapun yang minta kepada Nabi, Nabi tak suka biarkan dia dengan tangan kosong. Pasti berikan dia sesuatu. Masih ingat kisah yang pernah saya sampaikan? Kisah satu baju gamis. Masih ingat? Masih ingat apa tidak nih? Masih ingat lupa? Lupa dah. Dah sifat tua dah nih. Lupa banyak nih. Ada Nabi memakai gamis tak macam kita. Gamis tiap hari, tiap lebaran ganti yang baru, betul? Tapi Nabi ketika bajunya masih lagi layak dipakai, baginda akan terus memakainya walaupun sudah lusuh. Sampai kalau ada koyak, baginda akan jahit sendiri. Begitu sederhananya Nabi SAW ketika dalam kehidupan. Tapi bukan berarti Nabi ini suka pakai yang koyak-koyak sahajalah. Kalau Nabi ada rezeki, baginda akan memakai baju-baju yang bagus, baju yang bagus. Baik. Maka seorang sahabat Nabi SAW melihat Nabi memakai gamis yang tampal-tampal, dijahit, kan, koyak jahit. Maka sahabat ini merasa Nabi tidak layak memakai jubah seperti itu. Maka beliau pun pergi ke Syam. Di Syam beliau cari jubah yang paling mahal, dibuat daripada kain yang paling bagus, dibelikan berapa dinar, bawakan ke Madinah. Ya Rasulullah, aku hadiahkan gamis ini kepadamu ya Rasulullah, silakan dipakai. Maka apa kata Nabi? Diterima Nabi SAW. Langsung apa kata Nabi SAW? Sahabat ini kata, aku lebih gembira ya Rasulullah kalau kau pakainya sekarang. Maka Nabi pun balik ke rumah, buka gamis yang lama, pakai gamis yang baru. Ketika Nabi keluar, semua sahabat memandang dengan kagum. Masya Allah, cantik gamis ni. Apalagi lebih cantik ketika engkau memakainya ya Rasulullah. Tiba-tiba ada seorang sahabat, dia pun angkat tangan. Dia kata, apa ya Rasulullah? Ya Allah, cantik gamismu, sedekahkan pada aku. Apa dia? Nabi baru memakai, tak sampai semenit, terus ada sahabat yang minta. Sahabat ini miskin. Maka apa kata sahabat yang lain? Kurang ajar kau ni, tak beradab dengan Nabi SAW. Baru Nabi pakai ini, belum lama pakai, baru pakai kau dah minta. Nabi senyum. Nabi pun pulang ke rumah, bukakan gamis yang baru, pakai yang lama, dilipat gamis yang baru itu, diberikan, disedekahkan pada si miskin. Maka semua sahabat marah nih, ngamuk. Kan, kurang ajar, tak beradab orang ni. Masalahnya ni, kenapa kau buat demikian? Maka kata ni, aku ni orang miskin. Aku cuba berjualan, aku cuba berdagang, tak ada satu pun yang laku. Aku buka toko buah-buahan, tak laku. Aku buka toko pakaian, tak laku. Aku jual apa pun tak laku. Maka aku teringat, seandainya aku dapat jubah dari Nabi, aku jual pasti. Kenapa pasti laku? Bukan kerana jubah itu, kerana jubah itu dipakai oleh jadi para sahabat tu mencari keberkahan dari jubah yang dipakai oleh Nabi. Maka aku ingin berjualan supaya aku dapat rezeki. Dari rezeki itu bolehlah aku menafkahi keluarga. Maka sahabat ni pun pergi ke pasar, langsung ambil jubah Nabi, langsung teriak, "Ni, saya lelong ni. Lelong jubah Nabi. Siapa nak beli? Lelang. Kata orang Malaysia, lelong. Sini lelang. Lelang. Maka semua yang di pasar berebut nak membeli gamis tersebut. Maka semua berteriak ni, aku nak beli semua ni. Maka di sebelah pasar Madinah ada rumah yang besar. Siapa pemilik rumah ni? Orang yang buta kaya, tapi dia buta ni, tunanetra.
Maka dia mendengar ada yang tengah melelang jubah Nabi, dipanggil khadamnya, pembantunya, sini, aku nak kau pergi ke pasar, cari, ambil, cuba beli jubah Nabi itu, walaupun berapapun harga, aku tak kisah, asalkan kau pulang dengan jubah Nabi. Jangan kau pulang tanpa mendapatkan jubah Nabi. Maka langsung si pembantu ini pergi ke pasar, dia pun berebut-rebut nak beli. Terakhirnya dia pun berjaya membeli gamis itu dengan senilai 1.000 dinar. Berapa? 1 dinar berapa sekarang? 4 juta. 4 juta rupiah 1 dinar. Kalau 1.000 dinar, Allah Rabbi, 4 miliar, 4 M langsung dibelikan. Maka si tukang jual tu gembira. Langsung si pembantu ni pun bawa ke rumah orang kaya ni, Pak, saya berjaya beli gamis ini senilai 1.000 dinar. Maka langsung gembira si majikan ini. Apa kata si majikan? Mulai sekarang kau ni bebas, kau ni bukan hamba, aku merdekakan engkau. Si hamba merdeka. Maka si hamba ni pun senang, dah jadi orang yang merdeka. Terus diambil gamis ini, diambilnya, dan terus dia berdoa, angkat tangan ke langit, bawa gamis ini. Ya Allah, berkat gamis yang dipakai oleh Nabi SAW ini, aku minta kepadamu ya Allah, tolong kembalikan penglihatanku. Tolong kembalikan penglihatanku berkat dari gamis yang dipakai oleh Nabi SAW. Langsung matanya pun celik. Matanya pun celik. Maka dia pun senang, langsung gembira, dibungkusnya jubah tadi, langsung bawa kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, aku hadiahkan gamis ini kepadamu. Nabi sedekah satu, berapa orang dapat manfaat? 3. Si miskin menjadi kaya, 1.000 dinar, langsung kaya, langsung jadi orang jutawan. Terus si hamba menjadi merdeka. Terus si buta. Jadi ini kekuatan bersedekah. Boleh faham? Anda bersedekah satu, berapapun nilainya, pasti ramai yang akan mendapat manfaat. Fahim tak? Maka tetaplah cuba untuk bersedekah walaupun di masa sulit, di masa susah. Fahim tak? Okey, yang kedua dah. Yang ketiga, yang ketiga semua bolehlah ni. Wal qazimina ghaiza. Apa wal qazimina ghaiza? Orang yang menahan kemarahan. Ketika dia hendak boleh faham? Nak marah ni, ada yang buat sesuatu, dia naik angin, tapi dia dia redamkan kemarahannya. Itu sifat yang ketiga. Orang-orang yang menahan kemarahan apabila marah. Bisa? Bisa, Allah bisa. Kan ada terapi bola ke apa tu? Dari doktor, suruh dia apa? Tekan terus supaya turun. Apa kan? Kalau darah tinggi ke apa kan ada. Ni kalau anda boleh menahan marah, itu antara sifat yang mulia. Faham tu? Kenapa marah ini tidak baik? Ya, sifatnya dari syaitan. Syaitan dibuat dari api, maka dia mengapi-apikan kita ni, buat makin naik. Maka dia pernah terjadi suatu saat Abu Bakar dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga Nabi SAW berjalan di pasar. Ketika Nabi duduk dekat kan dengan Abu Bakar di suatu tempat, tiba-tiba datang seorang Yahudi datang nih. Maka Yahudi langsung datang kepada Abu Bakar As-Siddiq, minta lunasi utang. Abu Bakar, kau ni berhutang belum bayar nih, dah berbulan-bulan kau tak bayar. Kau ni memang macam tu, keturunan Bani disebutnya keturunannya, mak bapaknya semua dicela. Abu Bakar yang diam, Nabi perhatikan Abu Bakar As-Siddiq diam, Nabi pun diam. Abu Bakar ni diam, makin dicela, dimarah, dicaci maki. Abu Bakar ni bersabar, tapi sampai suatu saat apa dia? Tak mampu menahan lagi kesabarannya, langsung dia pun balas caci maki. Kau ni Yahudi, samalah.
langsung disebut dimarahkan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar pun marah balik. Dua-dua nih saling caci memaki, saling marah-marahi. Setelah itu Abu Bakar lihat Nabi tidak ada di sana. Nabi hilang. Langsung Abu Bakar pun cari. Mana Nabi SAW? Pergi ke masjid, jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah, kenapa kau tinggalkan aku? Maka Nabi senyum. Apa kata Nabi SAW? Ya Abu Bakar, ketika kau dimarahi, dicaci, kan engkau diejek, dibuli, engkau diam, sabar, aku melihat engkau dikelilingi oleh para malaikat. Para malaikat, dan para malaikat ini mendoakan keampunan untukmu. Makin kau dicaci, makin kau marah, kau bersabar, para malaikat ini datang dan berdoa kepada Allah, ya Allah, ampuni dosa orang ni, ya Allah. Disebutkan semuanya, malaikat mendoakan kebaikan untukmu. Tapi ketika engkau marah, malaikat pergi, yang datang syaitan. Dan aku tidak suka berada di tempatnya syaitan. Boleh bayang nih, jadi kalau bapak marah, siapa yang ada di sisi bapak? Nah, tahulah jawabannya gimana. Nah. Baik, yang berapa nih? Yang keempat, wal afina anin nas. Apa? Okey, mereka yang memaafkan orang lain. Nah, menahan marah boleh. Maafkan? Boleh ke tidak? Ya ke? Ya. Kalau boleh maafkan orang lain, saya berikan ni, bagus. Sebab tak semua orang yang menahan marah dia boleh memaafkan orang lain. Boleh faham maksudnya? Anda boleh tahan marah, memaafkan orang pun boleh, tapi tidak semuanya. Mungkin bibir kata saya maafkan kamu, tapi hati masih dendam. Betul? Bibir boleh katakan, aku maafkan engkau, saya maafkan awak, boleh anda sebut. Tapi dalam hati belum tentu anda maafkan dia sepenuh hati. Faham tak? Makanya Allah berikan yang ketiga ni. Apa dia yang ketiga? Yang seterusnya, yang keempat dah. Yang kelima apa? Wallahu yuhibbul muhsinin. Apa? Muhsinin. Apa muhsinin? Orang-orang yang berbuat kebaikan. Kepada siapa? Kepada orang yang menzoliminya. Boleh faham maksudnya? Apa tadi? Ciri yang ketiga, wal kazimina ghaiza. Ciri yang keempat, wal afina anin nas. Yang kelima, wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi wal kazimina ghaiza, maafkan menahan kemarahan. Wal afina anin nas, memaafkan manusia yang lain. Terus muhsinin, berbuat baik kepada orang yang zolimimu. Bisa? Ada orang buat marah nih, ada yang marah bapak nih, ada musuh lah. Tahan marah boleh, maafkan dia boleh. Buat baik pada dia, tunggu, fikir dulu. Betul, ada orang zolim pada bapak ibu, ada orang pernah caci maki ibu. Ibu sabar nih, menahan marah, bagus. Ibu pun maafkan dia, baiklah, saya maafkan, tak apalah. Tapi buat baik pada dia? Belum tentu. Orang yang memutuskan tali silaturahim, masih ingat nih, saya sebutkan kemarin. Orang yang memutuskan silaturahim, yang paling Allah suka siapa? Yang menyambung lebih duluan. Boleh faham? Orang itu tak bersalam, tak ucap salam pada kita, kita yang salam pada dia. Orang itu tak berkunjung ke rumah kita, kita yang kunjung ke rumah dia. Orang itu tak beri hadiah pada kita, kita yang balas dengan hadiah. Boleh faham? Bukan tunggu saling berbalas, bukan. Boleh faham maksudnya sini? Itu sifat yang paling berat. Dan tiga sifat ini ada pada Nabi SAW. Nabi tahan marah, yes. Nabi maafkan orang. Nabi juga berbuat baik kepada orang yang pernah zalim padanya. Kita belum, tak tahulah.
Termasuk saya ni, belum sampai ke tahap yang ketiga ni. Belum. Muhsinin, belum. Faham tak? Baik, saya lanjutkan. Terus sifat yang ke-6. Apa ya sifat yang ke-6? Pada ayat yang ke-135. Apa? 135. Wallazina idza fa'alu fahishatan. Apa itu fahishatan? Fahisyah, dosa-dosa yang keji. Fahisyah, dosa fahisyah ni dosa yang keji, termasuk dosa besar. Faham tak? Jadi orang-orang yang mengerjakan dosa besar, langsung dia pun bertaubat kepada Allah. Jadi minta ampun, segera bertaubat setelah melakukan dosa. Nah, orang ini adalah ciri berikutnya dalam sifat syurga, yang mendapat penghuni syurga, yakni orang-orang yang ketika melakukan dosa segera bertaubat. Nah, apa dia? Apabila mengerjakan dosa, dia mengingat Allah, langsung bertaubat. Ini ciri yang berapa tadi? Ke-6. Ke-7. Apa yang ke-7? Walam yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yakni orang-orang yang tidak menerus melakukan dosa. Boleh faham maksudnya sini? Yang pertama, kalau dia buat dosa, dia segera bertaubat. Yang ciri berikutnya, dia tidak terus menerus dalam melakukan dosa. Kalau dah dia buat dosa, langsung dia pun berhenti dan dia pun taubatan nasuha. Bukan dosa terus, dosa taubat sekejap, dosa lagi, taubat sekejap lah. Itu apa sebutnya? Dosa sambal belacan. Memang ada orang, hadis Nabi ada, ketika seorang hamba melakukan dosa, langsung dia tergelincir lagi buat dosa. Kalau dia bertaubat, pasti Allah ampunikan dia. Kalau dia berbuat dosa lagi, bertaubat, minta ampun, Allah pasti ampunkan. Tapi jangan jadikan itu alasan. Boleh faham maksudnya? Jangan jadikan itu, oh Allah ni maha, itu permainan siapa? Syaitan. Allah kan maha pengampun. Kau boleh taubat nanti. Jadi kalau anda anggapnya begitu, maka taubatnya sambal belacan, tak ada sia-sia. Boleh faham? Sia-sia. Tapi kalau anda tergelincir kerana gagal dalam hawa nafsu, tak dapat menahan syahwatnya, maka terikut nafsu, maka anda bertaubat lagi, insya-Allah pasti Allah akan terima. Faham tak? Baik, itu antara 7 sifat dalam satu ayat. Sampai di sini ada pertanyaan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Pak. Kalau hubungan dengan orang lain, itu jelas. Sudah jelaskan. Baik, hubungan dengan siapa lagi nih? Bismillah. Hubungan dengan keluarga, anak. Kita kan? Tidak sabar. Lalu kalimat itu tidak sabar tadi itu, kan? Kadang-kadang kita berpikir itu biasanya masih tahu cara begini misalnya. Tapi misalnya dia melawan. Dia lawan kata orang tuanya. Boleh apa tidak saya marah? Jadi kita tidak emosi, kan? Tapi emosi kita jaga, kita tidak emosional atau hati ya. Yang itu bagaimana kita menyelesaikan supaya terlepas daripada syarat-syarat itu? Oke, baik. Maksud di sini, apakah tak boleh marah langsung? Boleh marah atau tidak? Boleh jika ia adalah hak, jika ia itu benar. Bukan marah tak tentu pasal. Boleh paham? Bukan marah tak tentu pasal. Jika marah itu ada sebab dan lebih khusus lagi kerana ia terkait dengan hubungan dengan Allah, terkait dengan agama, terkait dengan syariat, maka tidak salah kalau anda marah. Tapi marah itu maksudnya ada aturannya ketika kita marah. Contoh, anak tidak solat,
Anda pun marah. Tapi marah jangan sampai belasah dia masuk hospital, bukan. Tapi tegur, langsung marahkan dia. Kau ni anak apa ni? Boleh anda emosi waktu itu kerana apa? Dia tidak melaksanakan syariat Allah, kewajiban, maka anda boleh lakukannya. Bila dia tak dengar kata kita, boleh anda marah. Itu marah yang benar, marah yang benar. Itu syariat. Selama anda itu marah itu ada sebabnya. Tapi kalau saja-saja tak tentu pasal, isteri tak letak gula dalam kopi bapa, langsung bapa pun siram ke muka dia, nasinya tak ada garam, lempar piringnya, itu marah tak tentu. Maka Nabi SAW, cara Nabi berdakwah gimana? Saya berikan contoh ni. Ketika ada orang jemaah yang lakukan kesalahan dan orang ini baru mengenal Islam, Nabi tegur dengan baik. Boleh faham? Contoh, ada orang ni datang, ni jemaah luar, datang ke Masjid Nabawi solat. Ternyata orang ini solatnya tidak benar. Langsung Nabi, dia nak salam dengan Nabi. Apa kata Nabi? Perbaharui solatmu, ulang solatmu, kau tak solat. Ditengok-tengok dia pun solat. Rupanya ternyata dia wuduknya tidak secara sempurna. Ada bahagian yang tidak terkena air. Maka Nabi tegur dengan baik. Tapi berbanding sahabat, Nabi tak tegur begitu. Langsung apa kata Nabi? Ketika sahabat itu membersihkan kaki dan kakinya ada bahagian yang tidak terkena air ni. Maksudnya ada bahagian wajib ni, tak terkena air. Langsung Nabi kata apa? Ni kaki yang masuk neraka Jahannam. Sebab apa? Ketika Nabi menegur sahabat keras, tapi menegur orang lain secara lembut. Kenapa Pak? Sebab sahabat itu dah dekat Nabi, yang tengok Nabi, yang perhatikan Nabi. Jadi mereka itu lebih tahu seharusnya. Boleh faham maksudnya? Maka Nabi langsung langsung jelas ke poin. Kau ni masuk ni kaki yang masuk neraka Jahannam. Sebab wuduknya tidak sempurna. Tapi ketika orang lain, maka ada batasnya Pak. Nabi marah. Ketika Nabi marah, ketika ada yang caci maki, Nabi tak marah. Ketika ada yang hina Nabi, kata Nabi gila, Nabi apa, Nabi senyum, masih lagi sabar. Tapi ketika ada orang yang mengejek atau menghina kesucian Islam, langsung Nabi marah. Kan beda nih, marah yang benar dan marah yang tidak benar. Maka selama bapak marah untuk hal yang benar, yang hak, tidak ada masalah. Boleh, tapi ada aturannya. Jangan berlebih-lebihan. Oke, jelas Pak? Oke, ada yang lain, Bu? Ada? Tidak ada? Ada yang lain? Tidak ada? Baik, surah yang keduanya tentang sifat penghuni surga, surah Al-Mu'minun. Nah, ini semua tahulah. Al-Mu'minun, surah ke-23 dari ayat 1 sampai 11. Al-Mu'minun ayat 1 sampai 11. Ini semua surah yang anda sering baca. Ini pun sifat penghuni syurga. Baik, baca bang, ayat 1. Oke, yang kedua. Yaitu orang yang khusyuk dalam salatnya. Terus. Dan orang yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang tidak benar. Yang keempat. Dan orang yang menunaikan zakat. Terus. Hafizun. Dan orang yang memelihara kemaluannya. Oke, terus yang keenam. Aiman. Oke, terus. Terhadap istri-istri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka tidak tercela. Faman ittaqa'a wa adzalika faulaika humul 'adun. Tetapi siapa yang mencari di balik itu zina dan sebagainya, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Oke, terus. Walladzina hum li amanatihim wa 'ahdihim ra'un. Dan orang yang memelihara amanat-amanat dan
Oke. والذين هم على صلاتهم يحافظون, serta orang yang memelihara salatnya. Warisun. Mereka itulah orang yang akan mewarisi alladzina Yasirun. Yarisuna. Firdaus. yakni yang akan mewarisi surga Firdaus. Mereka Oke, baik. Surah Al-Mu'minun. Bapak sering baca nih. Nah, ini maknanya. Dari ayat 1 sampai ayat yang ke-11. Saya ada jumpa 7 sifat penghuni syurga. Apa sifat yang pertama? Al-Mu'minun. Apa mu'minun? Orang yang beriman. Apa maksud beriman? Rukun iman lah. Rukun iman ada berapa? Ada 6. Apa rukun iman yang pertama? Beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada Rasul, beriman kepada kitab, beriman kepada hari kiamat. Terus yang ke-6, qada dan qadar. Nah, 6 sifat itu, 6 ciri apa? Keimanan itu termasuk dalam al-mu'minun, orang-orang yang beriman. Nah, beriman kepada Allah, malaikat, Rasul, kitab, hari kiamat, dan juga qadarullah, ketentuan Allah. Baik, itu sifat yang pertama. Yang keduanya, apa dia? Nah, ayat yang kedua. Apa ayat yang kedua? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Yang solatnya, yes, ketika mereka solat, hatinya hadir, anggota tubuhnya semuanya tenang. Jadi khusyuk dalam solat. Itu pun sifat penghuni surga. Tapi tidak semua yang mendapat kekhusyukan dalam solat. Dari sering bapak ibu nanya, Pak Ustadz, gimana caranya untuk khusyuk dalam solat? Nah, gimana caranya? Dia ada banyak. Kalau guru saya ngajar cuma 2. Apa dia? 1, anggap solatmu itu solat yang terakhir. Boleh paham? Anggap solatmu itu solat yang terakhir kau kerjakan. Kau akan mati setelah ini. Tadi kan contoh nih, subuh. Jadi bapak anggap solat subuh itu subuh yang terakhir. Kira-kira gimana solat itu? Lepas ini bapak akan mati. Contohnya akan mati. Gimana solatnya nanti? Pasti bapak akan buat dengan benar. Nah, anggap setiap solat kita itu solat yang terakhir. Yang kedua kata guru saya, apa dia? Yang keduanya katanya, fahami makna-makna yang bacaan-bacaan dalam Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah. Apa maksudnya? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Anda memahami apa yang Anda baca, akan hadir lebih rasa khusyuk. Makanya sering saya sampaikan, bukan Anda baca surah yang panjang-panjang tak tahu makna. Boleh paham? Yang lebih baik itu apa? Orang yang baca surah, walaupun surah itu pendek, tapi dia itu akan hadir lebih rasa khusyuk. Faham dong? Oke, itu yang kedua, sifat yang kedua. Yang ketiga, apa dia? Nah, ini kita bahas dah dalam ibadur rahman. Apa dia? Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Orang-orang yang menjauhi daripada perkara yang tidak bermanfaat, tidak berfaedah. Yang sia-sia. Nah, dia tak habiskan waktunya untuk perkara sia-sia, dia tak menghabiskan uangnya untuk perkara sia-sia. Ini sifat penghuni syurga. Yang ketiga, yang keempat, saya pergi cepat nih. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Orang-orang yang mengerjakan zakat. Zakat 2, ingat, zakat fitrah dan zakat mal. Kalau Anda zakat fitrah wajib untuk kita semua di bulan Ramadan. Kalau zakat mal untuk orang-orang yang Allah berikan lebih rezeki. Dah, yang keempat. Yang kelima, apa dia? Yes, walladzina hum li furujihim hafizun. Yakni orang-orang yang menjaga kemaluannya. Maksudnya jaga hawa nafsu. Nah, kecuali dia lampiaskan nafsunya itu kepada yang halal, istrinya, kan, pasangan kita, bukan selingkuh.
Maka Allah sebut situ kan? Boleh faham? Nah, apa dia? Isteri-isterimu dan wa'au malakat aima. Ni tak ada ni. Hamba sahaya yang kamu miliki. Ni kita tak ada. Zaman sekarang belum ada. Nanti ada apa tidak? Hamba. Nanti ada apa tidak? Sekarang tak ada hamba. Nanti ada apa tidak? Adalah. Bila? Ketika perang. Anda ambil tebusan orang yang ditebus tu. Nah, itulah tebusan itulah boleh dijadikan hamba. Ini aturan dalam agama. Baik, teruskan. Itu sifatnya. Terus. Yang ke berapa dah? Yang ke-6. Ayat yang ke-8. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Apa dia? Orang-orang yang menjaga amanah dan janjinya. Tepati janji, jaga amanah. Ini penting nih, dua sifat yang penting untuk menjadi calon penghuni syurga. Dan yang ke-7, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Yakni orang yang menjaga solatnya. Maksudnya jaga solatnya daripada hal-hal yang melalai. Contoh, apa dia? Solatnya tepat. Tadi khusyuk lain. Yang ni daripada sifat lalai. Maksudnya solatnya tepat waktu. Solatnya kalau boleh berjemaah. Solatnya hadir ke masjid. Nah ni siapa yang jaga semua ini, insya-Allah akan menjadi, maka janji Allah apa? Ulaika humul warisun. Mereka itulah orang yang mewarisi. Mewarisi apa? Hal allazina yasirunal firdaus. Yakni orang-orang yang mewarisi surga firdaus. Hum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya. Mau jadi penghuni surga firdaus apa tidak? Mau cek balik, nanti tengok nih sifat-sifat yang ada atau tidak. Kalau ada, alhamdulillah. Kalau belum ada, coba adakan. Coba adakan. Baik, ada pertanyaan? Udah selesai? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah apa, Pak? Khusus masalah salat. Yang setiap hari saya mendengar. Setiap hari Bapak mendengar? Antara imam dan makmum. Antara imam dan makmum. Bismillah. Imam membaca Fatihah. Bismillah. Wajiban makmum itu kan mendengar. Selesai. Oke. Lalu imam melakukan bacaan sunnah, ayat-ayat. Surah-surah lain. Lalu tugas makmum ini ayat yang dibaca oleh imam atau membaca Fatihah. Supaya jangan berantam salatnya. Berentam, baik. Baik, ini masalah khilafiyah. Ini masalah khilafiyah. Berbeda antara mazhab. Perbedaan dalam mazhab. Kalau dalam mazhab Syafi'i, dia ada kewajiban makmum juga membaca surah Al-Fatihah. Wajib untuk makmum. Walaupun imam dah baca, makmum juga wajib baca. Ini dalam mazhab Syafi'i. Kalau dalam jumhur ulama, ketika imam sudah membaca, makmum tidak perlu membacanya. Kecuali dalam solat yang sir. Solat sir. Zuhur, asar, dan juga rakaat ketiga dan keempat. Seterusnya gitu. Waktu itu imam kan diam. Maka kita wajib baca. Nah, ketika imam baca dengan jar, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Kalau menurut jumhur ulama, Hanafi, Maliki dan juga Hambali, maka katakan lebih baik dia mendengar. Kenapa tidak perlu baca? Sebab apa? Sebab sudah diwakilkan oleh imam. Takutnya kita baca, imam salah baca surah, siapa yang membetulkan seandainya terjadi kesalahan? Ini hujah mereka. Dua-dua benar, Pak. Saya tak bisa kata, oh ni mazhab Syafi'i tak salah. Tak, dua-duanya benar. Jadi pilihannya terserah pada anda. Nak pilih yang mana? Ini khilafiyah. Tidak ada kesepakatan antara ulama. Okey, terus. Udah? Ada yang lain? Bu? Ada, Pak, yang lain? Ya, Pak. Silakan, bismillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan dengan rukun iman. Rukun iman. Baik, bismillah. Yang ke? Okey. Yes.
Biasa kalau kalau yang kebaikan itu datangnya dari Allah biasanya itu. Biasanya kita ustaz-ustaz dulu. Biasa sebutnya yang baik itu dari Allah, yang tidak baik itu daripada kelalaian saya. Saya pertanyaan saya, apakah kita kan harus percaya kepada ada yang baik dan yang buruk? Pertanyaan saya, apakah yang buruk itu dari kita, ustaz manusia, atau memang kita ketentuan dari Allah, takdir dari Allah? Untuk pencerahan dari ustaz. Oke. Baik, bagus pertanyaan itu. Baik. Kalau menurut saya, dua-duanya dari Allah. Baik, buruk dari Allah. Makanya ada kalimat Ustaz yang kata atas kelalaian saya, atas kesalahan saya. Kenapa keburukan itu datang? Sebab kesalahan dari kita. Tapi tetap itu terjadi dengan izin. Itu secara mudah memahaminya. Dua-dua dari Allah. Cuma kenapa benda yang tak baik itu terjadi? Kesilapan kita, kesalahan kita, mungkin dosa-dosa kita yang lalu. Jadi ada hikmah juga terjadi keburukan. Jadi hanya Allah yang mengetahui apa yang di sebalik keburukan itu untuk meningkatkan darjat seseorang, untuk ampuni dosanya, kan? Itu sebab-sebab yang tidak kita tahu. Tapi dua-duanya dari Allah. Sering saya sampaikan. Apa dia? Syaitan kalau dia ingin mengganggu manusia, dia pun harus minta izin Allah. Boleh faham? Ketika contoh ni, sihir. Kenapa seseorang itu boleh terkena sihir? Contoh ni, kita beri secara logik. Sebab apa? Sebab dua-dua harus berdoa kepada Allah. Contoh ni, syaitan ketika dia ingin melakukan kejahatan, dia tak boleh melakukan itu seorang. Harus. Sebab apa? Sebab dia tahu segala sesuatu itu akan terjadi dengan izin Allah. Maka dia ketika iblis melawan perintah Allah, apa kata Azazil? Apakah dia melawan Allah? Bukan kan? Dia cuma melawan perintah Allah. Apa kata dia? Demi kemuliaan-Mu ya Allah. Boleh faham? Demi kekuasaan-Mu ya Allah. Dia bersumpah atas kekuasaan Allah. Maksudnya apa? Dia mengakui kekuasaan Allah. Cuma dia tak taat perintah sujud kepada Adam. Maka iblis dia berdoa pun dengan meletakkan kekuatan kepada Allah. Maka iblis, syaitan ketika ingin mengganggu manusia, dia kata, ya Allah, aku nak sihirkan orang ini, izinkan. Maka Allah lihat kita ni, hamba ni ada minta perlindungan apa tidak? Boleh faham? Hamba ni pernah berdoa, ya Allah, jauhkan aku daripada mudarat, jauhkan aku daripada sihir. Dia baca doa, dia makan kurma juga. Ada tak sesuatu yang dia lakukan untuk menghindari perbuatan yang sihir tadi itu? Ada sesuatu yang dilakukan, apa perlindungan dia minta kepada Allah apa tidak? Kalau dia tidak minta, maka Allah izinkan. Apakah Allah zalim? Supaya hamba tu terkena sihir, sedar, langsung kembali lagi minta, ya Allah, sembuhkan aku ya Allah, supaya dia kembali ke pangkal jalan. Maksudnya dua-dua berdoa. Allah tengok siapa yang dua ni. Adakah manusia yang berdoa sebelum ataupun syaitan. Boleh faham maksudnya? Jadi baik buruk atas izin Allah. Cuma kejahatan itu terjadi kerana kelalaian, kesalahan kita, dosa-dosa kita. Jelas Pak? Okey, sip. Udah ya? Okey, yang terakhir minggu depan nanti untuk ibu-ibu khusus Bu. Apa dia? Sifat wanita penghuni syurga. Ini penting. Bukan tak boleh dengar. Bapak harus hadir supaya pasangannya jangan minggu depan kosong pula jadi ni. Bapak pun harus hadir supaya anak perempuan kita, isteri kita pun menjadi penghuni syurga. Sip, itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih Rasulullah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.